Padem aku Siwan. Éh, Janapati manusa nista, cai. Ini, ya, jangan aku barang. Hah? Mila bisa nawang, Empu Barang sing ngidang mati apa buin ada jema nista jernih sirang. Daja mara manusa cara ci, mirib ada manusa sakti. Déwa, apa lagi? Hah? Kita sayang. Mulai, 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 gitu. Yén sayang, ci boleh, boleh, mati. Yoi. Apa-apa jatuh lawan sira, Janapati. Iya, iya, antian pamulih sira kriana patih, kriana patih. Iya, iya, luar mau bener kati ko jari keri. Benar cara bunyi dari itu. Tanalah tenikang senjata, tanalah tenikang manusa sakti. Kéwala sira Janapati anglaraken ikanang kasaksian. Sira wani atane urip bepraya mabéla tekaning negara. Napa sianu ulian kula bela ané marang. Ri tengah kang yuda anu alah kalawan anu jaya. Nah, ada menang, ada kalah. Kéwala yan kasatria. Yan sida jaya sida angawé kerta ikanang. Yan menang di Gusti Allah. Kéwala alah sira sang kasatria. Maka nah, atmanta tinampa tekawen watek widyadara. Boleh kanan swarga. Kéwala yan mangkini tan ulungan. Iya, iya, sadinane mangke penyakit. Ampun, Pak. Jadi, ya. Wah.